Salut tout le monde, on continue les exercices à la page 108. Je relis comme dans l'exemple. يعني أربط مثل المثال. عندنا المثال اللي عطانا transformer عبارة عن فعل، قلنا الفعل في الانفينيتيف الغير مصرف ينتهي ب ER طبعا من المجموعة الأولى. alors كيفاش نشكل الاسم تاعها؟ قلنا بإضافة le suffixe يا إما سيون ولا أسيون أج ولا مون ولا أمون. هنا المثال اللي عطانا ترانسفورمي نربطها مع لا ترانسفورماسيون. كيفاش نربطو الربط الصحيح؟ لازم يكون عندنا الجذر تاع الكلمة موجود يعني في الفعل وفي الاسم. نروحو للكلمة الثانية عندنا كلاسي نحذف ER نتحصل على كلاس نروح نشوف كلمة كلاس. alors عندنا هنا لو كلاسمون أضفنا مون أمون. عندنا ريغلي لو ريغلاج entraîner l'entraînement réparer la réparation nager la natation regrouper le regroupement manifester la manifestation sécher le séchage. Activité 2. Complète les définitions pour former des noms d'action. Utilise ton dictionnaire. هنا بمساعدة القاموس رايح تجد هادو التعريفات وتعطينا الاسم. طبعا انت رايح تجيب الاسم من خلال التعريف. alors l'action de fabriquer عملية الصنع ولا الإنتاج et نسميوها لا فابريكاسيون. لاحظوا جيدا هنا الكيو أصبحت سي. fabriquer la fabrication. l'action d'arroser et l'arrosage. دايما نحذف ER ونضيف le suffixe. l'action d'opérer et l'opération. عملية تشريح ولا et l'opération هي العملية. l'action de changer تغيير et le changement. l'action de balayer et le balayage. l'action de déménager et le déménagement. نروحوا l'activité suivante. complète le tableau. أكمل الجدول. عندنا le nom, le radical et le suffixe. راح نجزئوا الكلمة إلى 3 أجزاء إلى جزئين. طبعا احنا عندنا الكلمات هنا راح نجزئوا نشوفوا لو راديكال تاعها وشنو هو لو سوفيكس اللي اضفناه الى الفعل. alors l'alimentation هنا لو راديكال سي aliment واش اضفنا action. l'affichage c'est affiche. le suffixe c'est age. l'aménagement aménage plus mon. le rasage age. le séchage sèche age. l'assèchement assèchement. la page 109. je complète comme dans l'exemple. أكمل مثل المثال. alors عندنا Badur installe des robinets. l'installation de ces robinets a duré 2 jours. يعني le verbe هنا installe رايحة نجيب الاسم تاعو شكل الاسم تاعو هنا أضفنا action. alors عندنا l'eau a inondé l'oasis. les bédouins étaient contents de cette inondation. 3 B. tous les villageois ont arrosé leurs arbres. cet arrosage a permis aux arbres de revivre. هنا قصة تكملة تاع قصة بادور. alors بادور installe des robinets هذه شرحناها. l'eau a inondé l'oasis الماء أغرق الواحات والقرويين كانوا فرحين بهذا الفيضان. tous les villageois ont arrosé leurs arbres. كل القرويين سقوا أشجارهم.
Cet arrosage a permis aux arbres de revivre. هذا السقي سمح للأشجار بالحياة. Le chef des Bédouins souriant encourage Badur. C'est grâce à cet encouragement que les Bédouins tristes ont eu de l'eau. يعني رئيس القرويين المبتسمين شجع Badur. C'est grâce à cet encouragement. بفضل هذا التشجيع القرويين الحزينين تحصلوا على الماء. Tout le village a félicité leur héros. كل سكان القرية شكروا بطلهم. Ces félicitations هذه التشكرات ont ravi le jeune bédouin. أفرحوا الشاب القروي. La nouvelle installation d'eau a été inaugurée par le roi. التركيبة الجديدة للماء a été inaugurée يعني دشنت من طرف الملك. Tous les Bédouins ont assisté à cette inauguration. كل القرويين حضروا هذا التدشين. Badur a présenté son projet. Badur قدم مشروعه. Cette présentation a plu à tout le monde. هذا التقديم أعجب الجميع. Quatrième, ajoute un suffixe au verbe pour écrire des noms. ضف suffixe إلى الأفعال لتتحصل على الاسم. عندنا améliorer قلنا نحذف ER نتحصلوا على une amélioration. amélioration يعني التحسين. حسن عمله أي التحسين. allumer نحذف ER l'allumage يعني الإنارة. arranger ترتيب نحذف ER un arrangement. s'abonner اشتراك نحذف ER un abonnement. بالمناسبة اللي ما راهمش مشتركين في القناة يشرفوني باشتراكهم. narrer يعني يحكي نحذف ER نتحصل على la narration الحكي. cinquième transforme les verbes en noms. درك نحولوا الأفعال إلى أسماء. Le roi est intervenu pour trouver une solution. est intervenu هذا الفعل نديروا l'intervention du roi تدخل الملك. Badur a négocié avec le chef des Bédouins heureux. نقولوا la négociation يعني تفاوض مع رئيس القرويين. نقولوا التفاوض. Les Bédouins ont chargé leurs chameaux et ont chargé de lieu. نقولوا le chargement des Bédouins. Les hommes ont rattrapé le retard, le rattrapage des hommes. Sixième, ajoute un suffixe au verbe pour écrire des noms. أضف suffixe إلى الأفعال لنتحصل على الاسم. La légende raconte que cet homme a contribué à réaliser نتحصلوا la réalisation à construire نتحصلوا à construction de la grande mosquée du village. Il a facilité le déplacement à tous les villageois. Ça contribué contribution. Sa contribution a apporté la joie au village. Il a aussi fait donner la donation de sa maison aux orphelins et aux nécessiteux. شوفوا التمرين السابع. Construis des phrases en utilisant des noms formés à partir des verbes suivants. Utilise ton dictionnaire. Bon, أنا رايحة نعطيكم الأسماء نتوما تحاولوا تشكلوا جمل. Détourner ترجع détournement. Augmenter ترجع augmentation. Passer ترجع passage. Merci de m'avoir écouté. À la prochaine.